Hello. Hello. Nang Janice kali ma? Kalang lo. Ante nang matlo? Ne Swastika ho. Arjulong lo. Hello. Ngoi lo nang nephan ante nang chematha thipin bo. Birta ta nang en-ikpin. Ne kopi tong ke-en lo ne, ne konat tong dolo ne nang thangta chini. Nang joine pen ne ko-an ne kachiru nang. Nang chingtung ongko. Ne ante nang chonghong dinglo. Halaso arni ta ne nangphan nangchobai mati. Nang ante nephan nangmatha thipin. Pi apotlo ko? Nephan nangchinso si ma? Sorry, nang ke ne kaprek pen dolo. Chongoi lo lason ke. Ne ke ante matlo. Non ke ne pilo klem nangpo ke. Nang methang chokche apotlo. Sorry, ne halaso arni ne chokchedetlo. Sita ne nangphan nangchongthui chot mati. Halaso arni penta ne ante, halaso arni penta nangphan ne dong nangchibon pu nangchonghong dinglo ko. Please. Nang ahok matha tong nangji mati ko. Kanghon ke rong ru kejui alam kali, chepanang chepata alam kali. Non ke nekai along kevang abang ke nephan ahok akanghon nangpi. Lasi, please, Swastika, nang sitame halaso apinso pen chedun pamenon, chedun pamenon. Nephan nangchongthui ason ke halaphan chongthui rinon dei. Halaso pinso ta ne dung pen damjuilo. Non ke lasi please, Janice. Nephan nangjadet non ko. Ne nangphan nangchingtung piklo. I miss you. Itum alam thak ke ante nangsi varphitlo ko. Itum alam thak ke nangsi puiponlo. Non ne nangtong dam pune, tong klem pune, bangso pirthe along madu aphan ta ning chethe athai ave. Nangphan anchot ko. Nekai kevirlo, koson non ne kereng on thekpok ke ko. Nangphan sitame artu si arje keme, kachingki me apinso nangkai along vangji, lasi nangning chepathe non dei. Nangning ne nangkanghon si nangji. Kalite ne kilotpo. Lasi please. Noi phone ke nangchirui thak ko. Nangnelo, ne kaprek pen dolo pulo ke. Lasi, please, ne puthot ne nangkai along ne nangchirui thekthelo. Aphrang ne ko-anlo ne kachiru. Lasi ne nangkai along nangchirui thekthelo. Ning oi ri. Bye. Sarang ko, please. Thank you, Tina.